n Lezzayer neɣ n tegrawla n Lezzayer, ahat d ussan, d agguren, d iseggasen, ur nettfakka ara awal fell-as. Imi ur nettfakka ara awal fell-as. Akka d-yenna Idir Ḥusin, d yiwen n umjahed ameqqran i d-yecfan ayen yesɛedda irkel ussan n tegrawla. Nerza-d ass-agi ɣur-s beddemma, imi akken d-nniɣ, amezruy-nneɣ d anagi, ilaq ad nadit fell-as. Azul fell-ak a ɛemmi Lḥusin. Ṣaḥit, ṣaḥit imi ɣ-d-teldim ass-agi tiwwura-nwen. Ṣaḥit. Ihi, ayen umi tecfiḍ akka, ayen yeṭṭfen deg wallaɣ-ik neɣ deg uqerruy-ik, mazal ar ass-agi ahat tesmektiḍ-t-id? Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ cwiṭ ɣef wasmi terɣa taddart. Taddart deg Iɣzer. Taddart deg Iɣzer tufa-yaɣ-d deg yiwen uɛecciw, tella temɣart-agi s lwacul. Mbeɛd ǧǧan-aɣ nekkni d imeggura. Anwa aseggas? 57. 57. 4 mai, 4 mai, le 5 mai, le 6 mai. Akka. 3 ayyam d ussan. Nekkni armi d le 6 mai i ɣ-d-dehmen. Aɛecciw-nneɣ yella seddaw yiwet lɣaba-agi cwiya. U zeglen-t, ttadren-t sya lɛesker, ttadren-t sya. Zeglen-aɣ. Armi d ass n wis 3 ayyam i d-ufan aɛecciw-nni, u ṣubben-d s aɛecciw-nni. Ufan-aɣ-d tamɣart n yemma, ufan-d nekkini, ufan-d yiwet n temɣart, tameṭṭut n ɛemmi, akked ɛemmi. Ufan-aɣ-d akk dinna. Mbeɛd serɣen aɛecciw-nni, serɣen axxam-nni. Nnan-d ad tadrem d akessar s avilaj, nudrem s avilaj, sina seg uvilaj-nni, nekkini akked gma, iwin-aɣ ɣer lḥebs, iwin-aɣ-d ar Mayu. Ass n 6 mai. Maggu. 6 mai 57. Lwacul iwin-ten ar taddart Lejdid. Mbeɛd nekkini ur nɛeṭṭleɣ ara di Mayu, iman di ssbeḥ-nni sɛiɣ 16, 17 n sna akkagi. D ilemẓi kan. Serrḥen-iyi, waḥed yumayen n wussan waqila serrḥen-iyi. Mbeɛd ruḥeɣ uliɣ s adrar, ttnadiɣ ɣef lwacul, ufiɣ-ten deg taddart Lejdid. Ufiɣ-ten deg taddart Lejdid. Mbeɛd ur iɛeṭṭel ula d gma-nni, yeqqim waqila 4 ayyam wala 5 ayyam, yusa-d. Mbeɛd nruḥ-d ar yiwen umkan, qqaren-as Tafrawt, yella uɛecciw dinna, nezdeɣ dinna. Anida yella umkan-agi? Sennig, ddaw Tgemmunt At Leḥbib, lǧiha n Tgemmunt At Leḥbib. Lalla Xliǧa. Lǧiha n Lalla Xliǧa, mačči tebɛid, tebɛed ɣef Lalla Xliǧa, akken i qqaren, qqaren-as i umkan-nni, qqaren-as Tafrawt. Qqaren-as Igellalen, Imjar. Tafrawt-agi sennig At Weḥreb. Llan At Weḥreb swadda, At Leḥbib sufella. Sufella. Nekkni nesɛa aɛecciw dinna, nesɛa taferka dinna n tneqlin. Neqqim dinna, ass n 27 juin, 28 juin, 29 juin 1957. Ur faqen ara lɛesker, nekkni yesra ɣer deg uɛecciw-nni, yerna neffer amjahed dinna, nneɣ, qqaren-as Bunadi Muḥend. Iger-ak-id lḥal, itteddu deg yiḍ akka, yuɣal ikkambi-d dinna ar ɣur-neɣ, neffer-it deg uɛecciw-nni, neqqim. Neqqim 3 ayyam n wussan-nni, sya ttalin lɛesker, sya ttadren-d sya, ass aneggaru udren-d akk lɛesker sya-nni. Yeɛma-ten Rebbi, ur ɣ-d-uɣin ara, aɛecciw-nni yeɛma-t Rebbi fell-asen. Akka, yettak-d Rebbi tifrat. Tella tmeṭṭut ɛemmi, tesɛa cwiṭ n lqahwa akkagi, asmi d-yeɣli-d akka cwiṭ n lmeɣreb. Tella akka tesseww cwiṭ n lqahwa. Nekkni neǧɛel lɛesker ruḥen. Akken tkumasi tecɛel kan, tecɛel kan lɛafya-nni, lɛesker jban-d sufella, ttadren-d akessar. Nihni ɛyan, yuḥal, mlalen lmujahidin deg Ugni Uqerbuz, deg umkan qqaren-as Ugni Uqerbuz, asmi yemmut lieutenant Mulud. Mulud Ɛemruc, neɣ? Ɛemruc Mulud. Ass-nni i yemmut ddat. Mbeɛd lɛesker-nni ṣubben-d, ruḥen-d, beɛden-aɣ akkagi cwiya. Nuɣal nessens lɛafya-nni. Neqqim dinna mi d azekka-nni ṣṣbeḥ, yekda ratissage, ratissage tfuk, wagi d Lbijar. Wagi qqaren-as l'opération Lbijar. Di ɛam 57, di mois de juin 57. Le 27 juin, le 28 juin, le 29 juin. 57. 57. Mbeɛd seg uɛecciw-nni, nuɣal seg lxuf-nni, kan akken i d-nnan, nuɣal nruḥ-d tmurt-nneɣ dagi, s Rḥanif, s Adrar Ceggal. Nezdeɣ dinna, dinna tama d juin, d anebdu, iḥḍer-d unebdu, iḥḍer-d lexrif. Iḥḍer-d lexrif, nekkini ffɣeɣ mois de novembre, akkagi, mois de novembre, décembre 57. Sserɣen-aɣ-d daɣen i Sihna. Daɣen i Sihna, sserɣen-aɣ-d lɛesker. Nruḥ-d ar At Menṣur, ar taddart At Buɛli. Ar taddart At Buɛli, nezdeɣ dinna waḥed, zemreɣ ad m-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara ma aggur neɣ cehṛin, nezdeɣ dinna. Mbeɛd nekkini xeddmeɣ d lmusebli-nni n At Menṣur. D acu d lmusebli-agi, selleɣ-as ya lmusebli? Lmusebli, ur cfiɣ ara fell-as. Yiwen qqaren-as Bengana Ɛli, dagi mu cfiɣ. Yettmaseblen tarwiḥt-nsen, neɣ? Ah, d lmusebli, xeddmen deg yiḍ. Ih. Sɛan lekwaɣeḍ-nni xeddmen lmujahidin deg yiḍ. Sebblen tirwiḥin-nsen. Bien sûr. Nekk xeddmeɣ akken yid-sen, keččmen-d lmujahidin deg yiḍ, nettɛebbi-yasen ravitaillement, nettɛebbi-yasen ravitaillement, nettneḍḍim-asen leḥwayeǧ, ayen bɣan dinna. Mbeɛd ttuzenzen lmusebli-nni, usan-d lɛesker deg yiḍ, nekkini lliɣ deg yiwen uxxam, deg yiwen uxxam ur yessinen ara nekwa-iw. Nekwa-iw ur t-ssinen ara, ssnen kan Lḥusin Awaqqur. D aya. D aya. Uxxam-nni ur t-ssinen ara anwa axxam deg nezdeɣ. Mbeɛd sirkilin-d lmusebli-nni, wwin-ten akk deg yiḍ-nni, nekkini menɛeɣ. Asmi d-kkreɣ ṣṣbeḥ-nni, wala wi d-iheddren, ccɛeb-nni ihedder, ṭṭalben lmusebli-nni akk ṭṭfen-ten, keččini menɛeɣ, texliḍ. Uɣaleɣ ruḥeɣ s adrar, ruḥeɣ s adrar, s Adrar Ceggal, Lɛanaṣer. Mbeɛd ceggɛen-iyi-d lkaɣeḍ ijadarmiyen n ssadis Mayu, belli ad sɛeddiɣ ṣṣḥab 18, nekk mazal ur wwiḍeɣ ara ṣṣḥab 18. Tma wigad n 18 i... Igad n 18, ttawin-ten iban. Kečč meẓẓiyeḍ. Ur wwiḍeɣ ara 18, nesla ceggɛen-iyi-d belli lxaṭer sɛiɣ mmi-s n gma, yemmarki d amusebel, yeffeɣ d amjahed. Yella wayeḍ-nni daɣen yeffeɣ zik, di 55, yeffeɣ d amisalist. Yettma methumit. Yettma nekkini bɣan ad yi-awin kan akken d ameẓyan. Voilà, xtiren ad ruḥeɣ ɣer Fransa, ma ad ruḥeɣ s adrar, c'est tout. Voilà, xtireɣ ad ruḥeɣ s adrar, c'est tout. Ruḥeɣ s adrar, sserɣen-iyi la carte d'identité-iw, akken kan xedmeɣ-tt la carte d'identité-nni, xedmeɣ-tt-id waqila waḥed, même pas cehrayen neɣ 3 cchur. Mustaqil lharb, waḥed aseggas i tt-id-xedmeɣ, xaṭer 16 n sna, ilaq ad yesɛu la carte d'identité iman di teswiɛt-nni. Ṣafi zik 16 n sna, mačči 18. 16 n sna yesɛu la carte d'identité, nekkini sɛiɣ à peu près 17 n sna. 17, ah. Di ɛam 41 alamma d 57, ṣafi 17 n sna. Lmuhim, ffɣeɣ syenna, qqimeɣ akken cwiṭ yid-sen dinna deg Udrar Ceggan, kecmen-d ar At Buɛli, kecmen-d At Buɛli, xaṭer tagi dinna i tella, lwacul-nneɣ dinna i yellan, kecmen-d akkagi cwiya. Mbeɛd uɣal ur ffiɣ ara fell-i dinna, ugaden fell-i meẓẓiyeɣ, xaṭer 17 n sna, 16 n sna, ur sen-ttaken ara confiance, ttagaden ad nettwiṭṭef, neɣ ad nezzenz, neɣ ḥaǧa. Uɣal ceggɛen-iyi s adrar, ceggɛen-iyi s Iɣil Ḥemmad. Ceggɛen-iyi s Iɣil Ḥemmad di ɛam 58. Di janvier 58, lliɣ deg Iɣil Ḥemmad. Nkemmel akken i dinna, lliɣ l'adjudant de secteur, yessexdam-iyi, yettak-iyi tibratin, xeddmeɣ la liaison. La liaison xeddmeɣ At Ksiɣiden, ar At Ḥemdun, ar Sellum, d aksawen s Imezdurar, ar At Ḥemmad, akken armi d 59. 59 yerɣa-d Yiɣil Ḥemmad. Nkemmel akken nuɣal lwacul akked lwacul, nuɣal truḥem tagi ad tzedɣem cwiṭ kra n wussan akken i dinna. Yeɛni lwacul lmujahidin-nneɣ dinna. Zedɣen akken Ɛmaruc Muḥend, d aḍeggal, d weltma n Gu. 12. Ɛmaruc Bunadi Muḥend, dinna akka. Ɛeqqal Yeḥya, Menṣuri Mulud, Wigad-agi, wigad llan akk din deg Iɣil Ḥemmad. Mmi-s n gma Saɛid yettwaṭṭef deg Iɣil Delles. Yella di la compagnie d'Ariju, yettwaṭṭef. Mbeɛd, ugaden belli ad d-yezzenz dinna, uɣal iwin-t ar Lqeṣerṭin, ur d-yezzenz ara. Nkemmel akkenni, almi d le mois d'octobre 59. Le 2 octobre 59, attaqué la compagnie deg Icumḥan. L'accrochage tameqqrant akk i yellan dagi, tin mois 2 octobre, 2 octobre 59. Semmeḥ-iyi kan, wagi d keččini? Deg Icumḥan. Muqel-iyi dinna anwa. Tɛeqleḍ iman-ik? Nekk ur ɛqileɣ ara. Meẓẓiyeḍ, yeɛni, kif kif. 17 sna, mmektaɣ-d 17 sna, ruḥeɣ ɣer 17 sna, acḥal di leɛmer-ik dagi? Yiwen. Mačči d yiwen, yiwen. Nekk ur d-iwiḍ win n tlata. Acḥal di leɛmer-ik dagi? Dagi 20. 20. Yewweḍ 20 dagi. Akken ad d-iban, mi mecṭuḥ, mi meqqer. I mi ara d-temmektiḍ akka i tsemḥeḍ, mi ara twaliḍ akkagi tugniwin-agi, ad d-temmektiḍ akk zik-nni, d acu tettḥulfuḍ neɣ acu tettḥussuḍ ass-agi? Yella win yettmektayen, yella win yettmektayen. Yella win yettmektayen, Akka. Yettma aṭas n lḥers i teddreḍ. Mi ass-agi, semmeḥ-iyi, ass yecban ass-agi, teggra-d tafat, teggra-d tlelli, teggra-d akka, l'indépendance neɣ listiqlal, d acu tettḥulfuḍ? Tumneḍ akka ad tekfu lgirra keččini? Ur numin ara imar. Twalaḍ? Imar ur numin ara. Tenwiḍ-as ad tɛeddiḍ? Nekkni nettruju, ɛla kulli ḥal. Numen belli Lezzayer ad testiqel. Mais nekkni ur numin ara belli ad d-negri. Ad d-tegriḍ. I wasmi Surtout l'opération Jimal de 1959, ur numin ara ad d-negri, puisque jemɛen-aɣ akk cceɛb. Les années 57, 58, 59, cchur imezwura n 59, ur nectaɣel ara di Fransa. Ur nectaɣel ara, ur nesɛi ara leslaḥ, mais ur nectaɣel ara deg-s, nxeddem timeɣriwin deg idurar. Mais si 59 d asawen, jemɛen-aɣ cceɛb, puis uɣal ayen i nxeddem, i s-nxeddem nekkni, uɣal xeddmen-aɣ-t nutni. Nutni, akka. Et plus, rnan lḥerka, iwḍen, aṭas n lḥerka i yuɣalen ɣur-sen. Aṭas n lmujahidin i yerran din ar ɣur-sen. Yuɣal lḥal yeẓmek. Yuɣal lḥal yeẓmek, uɣal xeddmen-aɣ nitni l'embuscade. D'ailleurs, amek am d-nniɣ akka, la compagnie teṭṭaki deg Icumḥrum, dagi, deg Icumḥrum, snat les compagnies, la compagnie de la région 2, la compagnie de la région 3. Dagi qqaren-as la région 3. 3. Ṭṭakint si 8 n ṣṣbeḥ ar almi d 5 n tmeddit. Lɛesker aṭas i yemmuten, lmujahidin drus, lmujahidin waqila mmuten sin, sɣur-neɣ nekkni d lǧiha-agi-nneɣ, iblisi yiwen, di tmellaḥt waqila mmuten tlata, iblisi yiwen, neɣ ma blisin sin, ur cfiɣ ara mliḥ. Lmuhim, lmujahidin ur mmuten ara aṭas. Atan tiwi-yak d temɣart-ik daɣen, tugna taqdimt neɣ la photo taqdimt. Ad ɣ-d-tiniḍ anwi wigi? Anwi wigi, ɛemmi Lḥusin? Wagi d mmi-s n gma. Ɛeqleɣ-k keččini, aql-ak. D alemmas, aql-i d alemmas. Wagi qqaren-as Maẓuzi Akli. D amjahed ula netta? D amjahed. Yella neɣ yemmut? Yemmut. Yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Mmuten i sin. Ṣafi, sin-agi mmuten, tegriḍ keččini s teɣzi leɛmer-ik. Acḥal di leɛmer-ik, a ɛemmi Lḥusin? Tura? 80. Allah ibarek. S teɣzi leɛmer-ik, ncallah. Ncallah. Ad teṭṭfeḍ akkagi? 1941, 2001. 9 janvier 41, 9 janvier 2021, ça fait acḥal? Ilaq ad neḥseb tura, ɛemmi Lḥusin. 9 janvier 41, 9 janvier 2001. 2021. 81, on a 80, 80 swaswa. 80 ans, janvier. 80, 80 swaswa. S teɣzi leɛmer-ik, a ɛemmi Lḥusin. Bon, neḥbes ass-agi dagi. Yella kra i tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ, a xalti Faḍma? Nekkini, yella yebɣa ad s-rreɣ azal i Dda Lḥaǧ, d amjahed ameqqran, afus agertzeb. Nniɣ-as ad cekkreɣ Lḥaǧ Lḥusin, ijuhden ɣef tmurt-is. Nniɣ-as acḥal i isebbel temẓi-s, yeǧǧa ula d axxam-is. Yettnusu di leɣwabi, i usemmiḍ yakk d wekris. Akken ad yeḥyu tinelli, i Lezzayer akk d warraw-is. Nekkini d acu i s-buddeɣ? I s-buddeɣ d teɣzi n leɛmer, yerna s-yetbet leɛqel-is, i laxert ihegga aɛwin, d lǧennet i d axxam-is, yerna d amjahed ameqqran, di ttarix mechur yisem-is. Tanemmirt-nwen. Yeɛni, yeɛfu Rebbi, xalti Faḍma. Ɛemmi Lḥusin, awal yid-k am tammant, terriḍ-aɣ-d akka ar umezruy-agi n Lezzayer neɣ ar ttarix-agi n Lezzayer. Ẓriɣ mazal aṭas ɣef wannect-agi k-nniɣ, ass-agi ad tt-neḥbes. Bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwet n tikkelt, parce que blessiɣ kan di ɛam, mois d'octobre 59. Mi xedmen akkagi l'attaque, la compagnie de Gic Umeḥrum. Mbeɛd xedmen-d la force française, xedmen-d la force Iɣzer Iwaquren, enfin, à la région-agi, secteur-agi. Mbeɛd xedmen-aɣ, nesɛa yiwen l'adjudant, qqaren-as l'adjudant Ɛebderreḥman. Yerran-d-id ar Mayu. Yiwin lɛesker Staline deg umkan qqaren-as Annar Aqdim. Staline dinna, ruḥen deg yiḍ. Ruḥen-d imjuhad, ruḥen-d xemsa imjuhad, ruḥen-d xemsa imjuhad, ṣubben-d bac ad ẓren ccɛeb. Lǧiha-agi n Yiɣil Ḥemmad. Xemsa imjuhad-nni ufan-d lɛesker, ufan-d l'embuscade n lɛesker, nɣan-ten i xemsa. Kul azekka-nni nettraǧu ad d-uɣalen, nesla-d i lbarud, mi ttraǧun ad d-uɣalen warbaɛ-nni, ur d-uɣalen ara, ceggɛen-iyi-d nekkini, ceggɛen-iyi-d nekkini bac ad d-rreɣ lexbar. Nnan-d wiyaḍ nniḍen ugin ad d-ruḥen, nnan-d keččini ad truḥeḍ. Nniɣ-as ad ruḥeɣ. Ruḥeɣ-d, fkan-iyi-d tamekḥelt, tamekḥelt, sɛiɣ tamekḥelt, fkan-iyi-d les jumelles. Fkan-iyi-tt-id Ɛeqqal Arezqi, d netta i d ccaf-nneɣ, nnan di teswiɛt-nni, netta l'adjudant de secteur di teswiɛt-nni. I wagi yella neɣ yemmut? Yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, Ɛeqqal Arezqi. Ad ten-yerḥem Rebbi akkit. Ruḥeɣ-d armi d-awiɣ s amkan-agi mi d-nniɣ akka. Ɣliɣ-d gar-asen. Ɣliɣ-d gar-asen, ssawalen-iyi-d s yisem-iw. A Yidir, a Ḥusin, a Yidir, a Ḥusin, nekkini ǧeɛleɣ d imjuhad. Ǧeɛleɣ d wigad-nni i d-issawalen, wigad-nni i d-iruḥen akken. Ziɣen d lḥerka-nni Mayu. Armi qrib ad ten-qerbeɣ, mazal-iyi, d acu am d-iniɣ, zmireɣ am d-iniɣ 15 mitrat neɣ 10 mitrat neɣ wissen acḥal di teswiɛt-nni. Beggnen-d iman-nsen belli ufiɣ-ten d lɛesker. Rewleɣ, ṭṭfeɣ tamekḥelt-agi, kkseɣ-tt-id-agi, ddmeɣ-tt-id deg ufus-iw. Awḍeɣ ɣer nihni kkaten-d, nekkini ttazzaleɣ. Rṣaṣ-nni-nsen yuɣal d akal. Almi wwḍeɣ ɣer yiwen yeɣzer, qrib ad benɛeɣ, d wamek i blisiɣ deg uḍar. Blisiɣ deg uḍar. Blisiɣ, udreɣ deg yiwen yeɣzer, amek i s-qqaren iɣzer n Mkatbu? Igrazi. Ati Igrazi. Mkatbu, qqaren-as yiwen yeɣzer, yeɣzer Beḥḥar i s-qqaren. Iɣzer Beḥḥar, udreɣ deg yeɣzer-nni, mbeɛd lɛesker tebɛen-iyi-d deffir, lḥerka-nni tebɛen-iyi-d deffir. Mbeɛd udreɣ deg yiwen ubrid akka, ufiɣ tagensa d uẓru akka, ḥla icuṭṭeḥ uẓru-nni. Udreɣ ddaw uẓru-nni, aɛsekri-nni yuweḍ-d yeqqim sennig uẓru-nni. Gar-i yid-s waḥed lmitra neɣ lmitra u nneṣ. Qqim dinna, qqim dinna, peut-être waḥed nneṣ n ssaɛa. Mbeɛd yessawel-asen-d ccaf-nsen, ini-as alit-d, ini-as atan d asawen, ini-as ur yerri wara d akessar. Idammen tteddun d aman, tteddun akkagi. Arma d-imuqel kan akkagi, terra-yi-d, mi iɣumm-iten, iɣumm-iten Allah Ṛṛeḥman. D Ṛebbi i yettkumandin dinna, mačči d Akka d tidet, akka. Mbeɛd yessawel-asen-d ccaf-nsen, nekkini wteɣ-tt dinna, qqimeɣ dinna si 11, si 11 n wass armi d 5 n tmeddit. 5 n tmeddit, mois d'octobre, yeɣli-d cwiya ṭṭlam. Ṭṭlam, d ṭṭlam. Mbeɛd kkreɣ-d syin, aḍar-iw nekkini idammen fukken, kda wul-iw. Ufiɣ-d ciṭ n waman dinna, sriɣ kan aqemmuc-iw cwiya, zeɛma bac ad sɛuɣ kan lkuraj akka cwiya, sɛiɣ lkuraj. Mi asmi ddiɣ, ttma aḍar-iw ad t-ddeɣ deg igenni, ttsellibeɣ d aǧelleb, almi wwḍeɣ ɣer yiwen umkan qqaren-as Tiɣifuft, ufiɣ aman deg ubrid. Wteɣ axerfuc-iw dinna, swiɣ. Swiɣ kan syagi, ffɣen-d ukessar. Dɣa uɣal yezzi leɛqel-iw, mbeɛd yuɣal ur faqeɣ ara. Dɣa ssawleɣ kan d asiwel akkagi, ɛeggḍeɣ, d aɛeggeḍ kan akkagi, armi waḥed, ad d-iniɣ, ur ẓriɣ ara acḥal, nus n ssaɛa neɣ 10 dqayeq neɣ, usan-d lmujahidin ddmen-iyi. Ur ẓriɣ ma d Iṛumyen i d-yusan. Ur teẓriḍ walu, ur tukiḍ ara yakk. Ur ukiɣ ara, ma nduxeɣ iman. Akka. Usan-d lmujahidin ddmen-iyi, wwin-iyi ɣer rrif-is. Wwin-iyi ɣer yiwen umkan, qqaren-as Timumnin, ddaw tmurt, ddaw tmurt, llant waḥed 10 lmitrat ddaw tmurt. Ufiɣ-n din, ufiɣ-n waḥed tmenya lmujahidin blisin, akked wigad yettnawalen. Ufiɣ-n yiwen qqaren-as Mrabeṭ Ulɛid, sɣur-neɣ, Tamsawit Belqasem, Taɣzut Ɛli. Wigad-agi i iqeddcen i Buḍinen. Wigad-agi d yiwin ar dinna. Ar dinna. Ma d azekka-nni wwin-iyi ɣer daxel n l'abri, wwin-iyi ɣer yiwen n l'abri akken, yeɛni yiwen umjahed-nni, amjahed-nni nekk i t-id-yeddmen seg wanga iblisi, gan-t ar dinna, yerɣa-s la patte. Mbeɛd iger-nni kan di, ad sseḥlileɣ-ten, ur zmireɣ ad qqimeɣ dinna, sseḥlileɣ-ten bac ad yi-kksen sinna. Uɣal suffɣen-iyi-d sinna, rran-iyi ar yiwen umkan nniḍen. Aba yuɣal yiwen umjahed ṭṭfen-t-id d tuṭṭfa, izzenz-d ugad-nni, nɣan winna, yeṭṭes-is la palme, nɣan ula d sin-nni ɣer lliɣ akken. Mazal ṛṛuḥ ad iɛic, aql-aɣ nettɛic. Lḥemdullah. Ɛemmi Lḥusin, nniɣ-ak tiɣimit yid-k am tamment, am akka. Ẓriɣ belli aṭas n lehdur i tesɛiḍ ad ten-id-tiniḍ, yerna s lmeɛna irkelli, wah Rebbi akk imdanen ad issinen amezruy-nneɣ. Axaṭer ur yettwaru ara akken ilaq, skud llan yimjuhad akka am keččini, wah Rebbi nfareṣ. Nfareṣ ad ɣ-d-ḥkun tidet akken tella. D acu k-yettɣaḍ lḥal ass-agi ahat, ɛemmi Lḥusin, akka tseblem tirwiḥin-nwen, d Rebbi kan i icefɛen ur temmuteḍ ara. Ay adra ass-agi tferḥeḍ s Lezzayer, amek d-teggra? Nefreḥ s Lezzayer imi testaqel, walakin ur ferḥeɣ ara s les jeunes yettun ccuhada. Akka, ilmeẓyen-nneɣ ahat, ilmeẓyen-nneɣ ttun ccuhada, xaṭer ur qniɛen ara. Ur ǧeɛlen, ur ẓriɣ ara amek i ǧeɛlen, amek i ǧeɛlen istiqlal ddas. Nekni nestaqel s lḥif. Nestaqel ur nesɛi walu. Walu, akka. Teǧǧa-yaɣ-d Fransa ur nesɛi walu. Becwiya neṣber, ur nesɛi ara pansyuwat, nekkni ruḥeɣ ɣer Lhadi, nniɣ-as nekkini blisiɣ rebɛa tikwal, mazal blessure-agi ur teḥli wara. Ruḥeɣ ɣer Lhadi, nniɣ-as ad yi-d-tefkeḍ, yenna-k a mmi ilaq ad k-fkeɣ cwiṭ kan akkagi, pension, yenna-d axaṭer mulac ur k-ttaken ara, mulac ur k-yettɛici ara pension di teswiɛt-nni, ttaken 15000 i wagur. Akka, ɛemmi Lḥusin. Imar d-yaweḍ ass-agi, 5 juillet neɣ 5 seg yulyu, testaqel Lezzayer, d acu tettḥulfuḍ? Ttḥulfuɣ ferḥeɣ. Tettuɣal-ak-d akk lferḥ-nni n zik? Ferḥeɣ, ferḥeɣ u ttreḥḥimeɣ ɣef ccuhada, axaṭer ẓriɣ aṭas i Tettmektiḍ-d akk ayen tesɛeddaḍ, tettmektiḍ-d amek teḍra. Aṭas n ccuhada i neṭleɣ. Mi ḥeḍreɣ mi mmuten, mi ɣlin. Mmuten. Ḥeḍreɣ mi d-jemɛen iɣsan-nsen. Yerna nekk meẓẓiyeɣ. Yeqqim-ak-d ar ass-agi. Yeqqim-iyi-d ass-agi mi ara waliɣ lḥaǧa ur telhi wara di tmurt-nneɣ ur ttkunṭuɣ ara. Yettma teẓriḍ ayen tesɛeddaḍ d wamek d-teggra ass-agi. Lḥaǧa ur telhi wara di tmurt-nneɣ, neɣ ma ẓriɣ kra, nsel kra imeslayen ur laqen ara. Ur sɛaǧaben ara. Akka, d tidet. Ur sɛaǧaben ara, axaṭer aṭas i yeẓran ǧeɛlen tamurt-agi tusa-d kan akka. Kan akka, sshala. Tusa-d kan akka mebla walu, nettat tusa-d s leɣla. Akka, d tidet, ad k-yeɛfu Rebbi, ɛemmi Lḥusin. S waṭas i d-tusa. Akka, ssarameɣ-ak teɣzi n tudert, ncallah ad ternuḍ aṭas n yiseggasen, ad tɛeddiḍ i 100 sna, neɣ ugar s tezmert-ik, ncallah tazmert n tzemmurt. Ncallah. D acu-t wawal n taggara, a ɛemmi Lḥusin, ad d-tefkeḍ ahat i tarwa-k ma ttmuqulen k-id tura, neɣ wigad akk i tessneḍ, neɣ wigad. Ttmenniɣ lehna i les jeunes-agi-nneɣ, ttmenniɣ ad qennɛen, ttmenniɣ ad xedmen tamurt. Akka. Ttmenniɣ ad weḥden iman-nsen. Ad ǧeɛlen Lezzayer-agi, nekkni mačči nettmenni lweḥda n Lezzayer. Akka. Ur nettmenni wara lfiraq n Lezzayer. Yiwet n Lezzayer i yellan. Yiwet n Lezzayer i yellan, yiwen cceɛb i yellan di Lezzayer. Akka, k-yeɛfu Rebbi, ɛemmi Lḥusin. Tanemmirt imi d-terriḍ, tanemmirt imi d-terriḍ tiɣri-nni n wass-agi, tmeslayeḍ-aɣ-d ɣef umezruy n Lezzayer. Ssarameɣ-ak ula d nekk teɣzi n tudert. Ssarameɣ-ak tazmert n tzemmurt, am akken i k-nniɣ. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ.